Alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama dan pertama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita menyambung pengajian bagi kitab Ummul Barahim karangan Al-Imam As-Sanusi di dalam ilmu aqidah, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan Allah menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Maka kita pada pengajian yang lepas masih membicarakan berkenaan dengan maksud daripada kalimah la ilaha illallah dan perkara-perkara yang bersangkut ini dengannya. Dan penulis ini mengatakan ia kembali kepada dua perkara. Pertama sekali, bila kita mengatakan la ilaha illallah, yakni maksudnya Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan kepada selainnya. Yang kedua adalah selainnya memerlukan kepadanya. Maka dengan ini penulis ini mengatakan yakni daripada apa yang kita dapat fahami, kalau kita mengatakan selain Allah Subhanahu wa taala tidak ada kuasa dan mereka memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala yang mewujudkan mereka, maka ini membawa makna bahawasanya Allah Subhanahu wa taala Maha hidup, Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa, Maha berkehendak, Maha mengetahui. Kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai sifat hidup ataupun sifat kuasa ataupun kehendak ataupun ilmu, maka tentu sekali selainnya tidak akan memerlukan kepadanya. Jadi bila kita mengatakan selain Allah Subhanahu wa taala memerlukan kepada Allah, ini menekankan lagi makna bahawasanya Allah Maha berkuasa. Kalau sekiranya Allah tidak ada kuasa, bagaimana ini dia mahu menciptakan dan memberikan dan menjaga dan segala selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan kita mengatakan Allah Maha berkehendak dan Maha mengetahui. Maka ini semua adalah sifat yang wajib bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan penulis lepas itu mengatakan idh law intafa syai'un minha lama amkana an yujada syai'un minal hawadith. Kalau Allah tidak bersifat al-haya, tidak bersifat qudrah, tidak bersifat iradah, tidak bersifat ilmu, apa yang akan jadi? Tidak ada perkara yang dapat diwujudkan. Tidak ada perkara yang dapat diwujudkan. Seperti mana kita mengatakan perkara-perkara yang ini wujud, dia adalah kesan daripada kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat kepada alam ini. Alam ini adalah kesan daripada kudrat Allah Subhanahu wa taala, dan begitu juga dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Segala-galanya berlaku dengan kehendaknya, dan Allah Maha mengetahui akan segala-galanya, dan dia yang menciptakan ini segala-galanya. Maka mustahil untuk kita membayangkan Allah tidak mempunyai sifat-sifat ini. Fala yaftaqiru ilaihi syai'. Kalau Allah tidak mempunyai sifat ini, maka tidak ada perkara yang akan memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab Allah sendiri na'udzubillah min zalik tidak yang ini berkuasa yang ini untuk menciptakan, kalau kita menafikan sifat kudrat. Kaifa wa huwa alladhi yaftaqiru ilahi kulli ma siwa. Dan bagaimana kita boleh menafikannya sedangkan hakikatnya adalah segala-galanya selain Allah memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini sebenarnya pada minggu lepas, pengajian lepas kita telah bicarakan ini, cuma saya melakukan sedikit merajaah. Sekarang ini kita akan pergi ini kepada yang seterusnya. Seterusnya penulis ini mengatakan wa yujibu lahu ta'ala aidan, daripada sifat yang wajib bagi Allah adalah wahdaniyah. Wahdaniyah seperti mana kita mengatakan sebelum ini, yakni kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala tidak berbilang, dan Allah Subhanahu wa taala dia tidak dirangkumi. Allah Subhanahu wa taala pertama sekali kita mengatakan wahdaniyah dalam segi zat, ini maksudnya dia tidak berbilang, Allah adalah satu, dan zatnya tidak dirangkumi oleh sesuatu. Begitu juga yakni wahdaniyah, kita membicarakan dahulu tentang wahdaniyah dalam segi sifat, yakni tidak ada perkara yang ada sifat seperti sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan kita ada wahdaniyah dalam segi af'al, dalam segi perbuatan, tidak ada sesuatu yang mempunyai yang boleh memberikan kesan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini penulis mengatakan idlau kana ma'ahu thanin fil uluhiyah. Kalau sekiranya Tuhan tidak berbilang, apa akan jadi? Maka kesemuanya akan memerlukan, kesemuanya akan mempunyai yakni sifat kelemahan. Kalau sekiranya Tuhan lebih daripada satu. Ini kita telah membicarakan dalam bila kita membicarakan ini tentang uluhiyah, bila kita membicarakan ini tentang ini uluhiyah, tentang wahdaniyah, kita membicarakan tentang burhanu tamanu'. Kalau antum ingat, dan para jemaah yang mengikuti ini boleh lihat ini kepada apa kita membicarakan dalam sifat ini wahdaniyah. Kita memberikan misal yang ini berkenaan dengan kalau sekiranya Tuhan itu lebih daripada satu. Ini seperti mana Allah mengatakan dalam Al-Quranul Karim, "Lau kana fihi ma alihatun illallah
la fasadata. Kalau sekiranya ada Tuhan selain Allah, yang berbilang, maka apa yang akan berlaku ini kepada langit dan bumi, ia akan menjadi fasad. Ia akan menjadi fasad. Yakni di sini kita mengatakan kedua-duanya tidak boleh menjadi Tuhan. Kalau sekiranya orang mengatakan Tuhan lebih daripada satu, maka kesemuanya tidak boleh menjadi Tuhan. Kesemuanya tidak boleh menjadi Tuhan. Dan kita telah membicarakan perkara ini. Mungkin yang ini saya membicarakan ini sedikit supaya insya-Allah taala kita dapat ingat ini kembali. Dia ada 3 situasi, ya. 3 situasi. Pertama sekali, kalau Tuhan yang pertama mahu menciptakan, Tuhan yang kedua tidak mahu ini menciptakan, maka Tuhan yang kedua tidak boleh menjadi Tuhan sebab berlaku sesuatu dalam alam ini yang mana dia tidak mampu untuk menahannya, maka yang kedua tidak boleh menjadi Tuhan. Maka bila yang kedua tidak boleh menjadi Tuhan, yang pertama juga tidak boleh menjadi Tuhan, sebab yang pertama dengan yang kedua mereka yakni sama, yakni tahapnya yakni sebagai yakni ketuhanan. Maka kedua-duanya tidak boleh menjadi Tuhan. Begitu juga kalau kita mengatakan yang pertama menciptakan dan yang kedua membantu, maka kedua-duanya tidak boleh menjadi Tuhan sebab yakni mereka saling memerlukan satu dengan yang lain, dan sifat memerlukan menafikan sesuatu daripada sifat ketuhanan. Yang ketiga adalah kalau sekiranya yang pertama mahu menciptakan, yang kedua tidak mahu menciptakan, maka di sini akan berlaku yakni percanggahan, maka tidak akan wujud yakni alam, ini, maka kedua-duanya tidak boleh menjadi Tuhan sebab ini adalah perkara yang mustahil. Maka ini kita mengatakan burhan at-tamanu', burhan ani tamanu'. Jadi kita mengatakan kalau sekiranya Tuhan itu lebih daripada satu, maka kesemua ini Tuhan ini tidak yang dianggap ini sebagai Tuhan, maka kesemuanya tidak boleh menjadi Tuhan sebab ia akan membawa ini kepada al-ajz, iaitu mereka semua yakni ada kelemahan. Mereka memerlukan antara satu dengan yang lain, dan sesuatu berlaku dalam alam dan mereka tidak mampu untuk menahannya. Ini semua adalah daripada sifat-sifat kelemahan. Maka ini menafikan bagi mereka sifat-sifat ketuhanan. Maka Tuhan wajib yakni satu. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan law kana fihi ma'alihatun illallah la fasadata. Kalau sekiranya yakni selain Allah Subhanahu Wa Taala ada Tuhan yakni selain Allah Subhanahu Wa Taala, maka akan berlaku yakni fasad, akan yakni berlaku yakni kehancuran. Kaifa wa huwa alladhi yaftakiru ilaihi kullu ma siwa. Dan kalau sekiranya Tuhan itu yang kita bayangkan ini lebih daripada satu, dan ia mendatangkan kepada natijah yang mereka ada sifat ini kelemahan bagi tiap-tiap ini Tuhan yang berbilang itu, bagaimana kita mengatakan selain mereka memerlukan kepada mereka sedangkan mereka sendiri dalam keadaan lemah, maka ini adalah perkara yang mustahil. Selepas itu penulis ini mengatakan wa yu'khadhu minhu aidan hudusul alam bi asrihi. Ini daripada makna la ilaha illallah, daripada apa yang kita boleh faham adalah bahwasanya alam ini hadis. Alam ini ada permulaan yang ini baginya. Alam ini ada permulaan baginya. Ini setelah yang ini kita meyakini bahwasanya segala-galanya memerlukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah Subhanahu Wa Taala tidak memerlukan kepada segala-galanya. Dia yang menciptakan segala-galanya. Allah Subhanahu Wa Taala dia adalah qadim, selainnya adalah hadis. Maka tentu sekali alam ini apa yang kita lihat ini adalah hadis. Iz kana syai'un minhu qadiman lakana dhalika syai'un mustaghniyan anhu ta'ala. Kalau sekiranya kita mengatakan alam ini adalah qadim, ataupun salah satu daripada ciptaan ini adalah qadim ini sebagai misal, maka maksudnya dia tidak memerlukan kepada Allah SWT, dan ini adalah mustahil sebab kita telah sampai kepada natijah yang mana kita mengatakan selain Allah SWT kesemuanya memerlukan kepada Allah SWT. Jadi bila mereka memerlukan kepada Allah SWT, kidam ini mustahil bagi mereka. Kesemuanya menunjukkan ini kesemuanya adalah hadis dan bukan qadim. Kaifa wa huwa alladhi yajibu an yaftaqira ilaihi kullu ma siwa. Sebab tadi kita mengatakan selain Allah semua memerlukan kepada Allah, maka ini membawa makna selain Allah adalah hawadis. Selain Allah adalah hawadis, tidak boleh menjadi qadim. Kalau sekiranya dia qadim, ini maksudnya dia tidak memerlukan. Dia tidak memerlukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab wujudnya tidak ada permulaan ini baginya. Tetapi bila kita telah sampai kepada natijah dengan keyakinan kita mengatakan selain Allah Subhanahu Wa Taala kesemuanya memerlukan kepada Allah, dan Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat kudrat, yang bersifat iradah, yang bersifat ilmu, yang satu, yang Maha Esa dengan segala yang sifat yang salbiyah yang kita membicarakan, tidak sama dengan makhluknya, yang berdiri atas dengan sendirinya, tidak memerlukan kepada selainnya, mempunyai sifat-sifat
yang kita membicarakan sifat ma'ani dan sebagainya, maka mustahil yakni Allah Subhanahu wa taala memerlukan yakni kepada selainnya, dan mustahil yakni selainnya tidak memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila kita mengatakan selainnya tidak memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni selainnya adalah hawadis dan bukan qadim. Selepas itu beliau mengatakan wa yu'khadhu minhu, kita ada masa lagi. Wa yu'khadhu minhu, yakni daripada perkara tersebut, yakni daripada yang di atas. Jadi kita lihat di sini penulis ini dia sedang menyusun dia punya argumentnya. Dia sedang menyusun dia punya apa kita mengatakan muqaddimah. Kalau dalam ilmu mantik ini kita panggil yakni muqaddimah. Yakni apabila kita sampai kepada natijah Allah tidak memerlukan kepada selainnya dan selainnya memerlukan kepada Allah, maka selepas itu yakni kita boleh bahaskan lagi dan kita membawa yakni misal bagaimana dengan makhluk-makhluk yang lain dan apakah dalilnya dan sebagainya. Maka penulis ini mengatakan wa yu'khadhu minhu aidan, ini diambil daripada perkara ini, an la ta'sira li syai'in minal kainat, yakni setelah kita memahami segala-galanya memerlukan kepada Allah dan segala-galanya adalah hawadis, maka ini menunjukkan bahawasanya selain Allah Subhanahu wa taala tidak mempunyai kesan. Selain daripada Allah tidak boleh mempunyai kesan, sebab kesemua mereka adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Allah sahaja yang memberikan kesan dalam ciptaannya. Jadi selain Allah Subhanahu wa taala tidak dapat memberikan kesan. Ini penulis ini mengatakan alla ta'sira li syai'in minal kainat fi asarin ma. Maka selain Allah tidak dapat memberikan kesan. Yang ini kita mengatakan air tidak dapat menghilangkan haus, api tidak dapat ini membakar, kita tidak dapat mengangkat ini tangan kita, ataupun kita tidak dapat ini hidup, kita tidak dapat bergerak. Segala-galanya berlaku dari Allah Subhanahu wa taala. Allah yang menciptakan pergerakan kita, Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kehidupan kita, Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kebakaran, Allah yang menciptakan yakni kehilangan haus ini dan sebagainya. Maka selain Allah tidak memberikan kesan. Wa illa, kalau tidak, yakni kalau seseorang itu dia tidak beriman kepada perkara ini, yang mana dia mengatakan ada selain Allah juga yang memberikan kesan, la lazima an yastaghniya dhalikal asaru an maulah jalla azza. Maka ia akan membawa kepada natijah bahawasanya ada perkara selain Allah yang tidak memerlukan kepada Allah. Kalau dia dapat memberikan kesan, maksudnya dia tidak memerlukan kepada Allah, dan itulah seperti mana kita mengetahui itulah perkara yang mustahil, sebab kita telah memahami bahawasanya selain Allah Subhanahu wa taala segala-galanya memerlukan kepada Allah. Maka dengan itu kita memahami bahawasanya tidak ada perkara yang dapat memberikan kesan melainkan Allah Subhanahu wa taala. Kaifa wa huwa alladhi yaftakiru ilaihi kullu ma siwahu umuman, dan bagaimana ia boleh berlaku sedangkan segala-galanya memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini maksudnya dia menekankan makna di sini, yakni selain Allah Subhanahu wa taala tidak dapat memberikan kesan ala kulli hal, atas tiap-tiap yakni keadaan. Wa ala kulli hal hadha in qaddarta anna syai'an minal kainat yu'athiru bi tab'ihi. Yakni dia mengatakan dalam tiap-tiap keadaan, walaupun satu orang itu dia membawa yakni misal seperti kesan yang difahami melalui apa yang disebutkan oleh ahli falsafah sebagai taba'. Ini dulu kita telah membicarakan tentang sebahagian ahli falsafah mereka beriman kepada taba'. Yakni maksudnya mereka beriman kepada kekuatan yang ada kepada makhluk. Yakni makhluk dapat menciptakan, makhluk yakni dapat memberikan kesan. Api membakar dengan dirinya sendiri, air dapat menghilangkan haus dengan kekuatan yang ada pada dirinya sendiri. Maka ini fahaman ini adalah fahaman ahli falsafah, yang mana mereka mengatakan alam ini mempunyai kekuatan tersendiri lain daripada kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Ini tentu sekali kita mengatakan mustahil, sebab kita telah mendatangkan dalil-dalilnya. Selain Allah segala-galanya yang memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan bila mereka memerlukan kepada Allah Subhanahu wa taala, mustahil mereka dapat memberikan kesan. Maka di sini penulis mengatakan tak kira sama ada orang itu memahami dengan tabak, fahaman tabak, ataupun dia memahami dengan kekuatan yang disimpan. Ini adalah masalah Mu'tazilah pula. Jadi sama ada seorang ahli falsafah yang mengatakan sedemikian, yang beriman kepada kuasa dalam alam, ataupun seorang yang mengatakan Allah Subhanahu taala dia menyimpan kekuatan dalam ciptaannya, selepas itu dia membiarkan ciptaannya buat apa yang mereka suka. Ini adalah fahaman Mu'tazilah yang mereka menamakannya sebagai quwwah muda'ah. Maka penulis ini mengatakan kedua-duanya adalah mustahil. Fadhalika muhalun aidan. Kedua-duanya adalah mustahil. Mustahil kita mengatakan alam ini mempunyai kuasa dan dapat memberikan kesan, dan ataupun
sebahagian ahlu jahalah, seperti mana penulis ini mengatakan, yaz'umuhu katsirun minal jahalah, ramai daripada orang yang jahil yang mengatakan yakni Tuhan menyimpan yakni kekuatan dalam makhluknya dan selepas itu membiarkan makhluknya melakukan apa yang mereka melakukan. Ini juga adalah perkara yakni yang mustahil. Sebab bila kita mengatakan selain Allah Subhanahu wa taala memerlukan kepada Allah, kita menafikan apa saja kesan daripada selain Allah Subhanahu wa taala, sama ada kesan melalui taba' ataupun illah ataupun quwwatul muda'ah. Yang penting adalah kita mengatakan selain Allah tidak mempunyai kuasa, selain Allah tidak dapat memberikan kesan. Maka mengatakan mereka dapat memberikan kesan ataupun ada kekuatan yang tersimpan dalam diri mereka, ini semua adalah perkara yang mustahil. Beliau mengatakan wadzalika muhalun aidan li'annahu, sebabnya ini beliau mengatakan yasiru hina idzin maulana jalla wa azza muftakiran fi ijadi ba'dil af'ali ila wasitah. Sebab kalau kita mengatakan yakni seseorang itu beriman yakni kepada quwwatul muda'ah, yang mana Tuhan yakni menyimpan yakni kekuatan yakni dalam makhluk dan selepas itu makhluk menggunakan kekuatan yakni tersebut, maka ini menunjukkan bahawasanya perbuatan Allah Subhanahu wa taala mempunyai wasitah, yakni mempunyai perantaraan. Itu adalah mustahil. Jadi sebagai misal, yakni Mu'tazilah mengatakan manusia ini, Allah menciptakan manusia dan meletakkan kekuatan dalam diri manusia. Selepas itu yakni manusia diberikan, manusia yakni ditinggalkan, dan manusia boleh melakukan apa yang dia mahu dengan kekuatan yang disimpan di dalam yakni dirinya. Jadi manusia ini melakukan pilihan dan dia menciptakan perbuatannya sendiri. Ini Mu'tazilah mengatakan sedemikian. Ini dimaksudkan dengan quwwatul yakni muda'ah. Yakni maksudnya di sini adalah sesuatu yakni yang boleh berlaku tanpa yakni kehendak yakni Allah Subhanahu wa taala. Walaupun kita mengatakan yakni kekuatan itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, tetapi sesuatu perkara itu dapat yakni berlaku bukan daripada kehendak yakni Allah Subhanahu wa taala. Maka manusia itu dapat melakukan yakni perbuatannya melalui perantaraan. Apakah perantaraannya? Perantaranya adalah kekuatan yakni yang disimpan. Maka ini adalah mustahil. Kita mengatakan Allah Subhanahu wa taala yakni dia perbuatannya dan penciptaannya tidak memerlukan kepada perantaraan. Yakni Allah menciptakan perbuatan kita. Sekarang yakni kita ahlu sunnah, kita mengatakan perbuatan kita adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Saya ni apabila saya menggerakkan tangan saya begini, ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kita tidak mengatakan saya yang menciptakan perbuatan ini, tetapi kekuatan daripada penciptaan saya bagi perbuatan ini adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya kita menggunakan kekuatan Allah sebagai perantaraan yang mana dengannya kita dapat menciptakan perbuatan kita. Itu adalah perkara yang mustahil, sebab ia mendatang kepada natijah bahawa Allah memerlukan kepada perantaraan. Sekali lagi kita mengatakan Allah tidak memerlukan kepada selainnya. Maka beriman bahawasanya Allah memerlukan kepada perantaraan seperti ini adalah perkara yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala, seperti mana penulis mengatakan wadzalika batilun. Itu adalah perkara yang batil lima arafta min wujubi istighnahi jalla wa azza an kulli ma siwa. Setelah kamu mengetahui bahawasanya Allah tidak memerlukan kepada selainnya. Allah SWT tidak memerlukan kepada selainnya. Yang ini sama juga makna Allah tidak memerlukan kepada perantaraan yang ini untuk menciptakan perbuatan yakni manusia. Jadi saya harap insya-Allah ini kita boleh faham insya-Allah ya. Jadi kita habiskan lagi sikit. Penulis ini mengatakan faqad bana laka tadammunu qawli la ilaha illallah. Maka sekarang yang ini kamu telah memahami maksud daripada kalimah la ilaha illallah lil aqsami salasah, bagi ketiga-tiga bahagian, iaitu perkara yakni yang wajib bagi Allah, perkara yang mustahil bagi Allah SWT, perkara yang jaiz bagi Allah SWT. Jadi sekarang ini kita telah memahami tiga bahagian tadi. Apakah sifat-sifat yang wajib bagi Allah, apakah perkara yang mustahil bagi Allah, dan apakah perkara yang jaiz bagi Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah perkara yang wajib alal mukallaf. Penulis mengatakan ma'rifatuha, untuk mengetahuinya, fi haqqi maulana azza jalla wa azza, bagi yang mengenal kepada Allah Subhanahu wa taala, wa hiya ma yajibu fi haqqi ta'ala wa ma yastahilu wa ma yajuzu. Ini adalah tiga bahagiannya. Apa yang wajib bagi Allah, apa yang mustahil baginya, dan apa yang harus baginya. Wallahu a'lam bissawab. Kita berhenti di sini. Dan insya-Allah mungkin pada pengajian kita yang akan datang, kita mungkin akan khatam insya-Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.